Papapigsaan ita ti Department of Tourism ti pannakapalawa ti farm tourism iti rehiyon tapno adupay a turista ti agpasyar iti Cordillera. Iti kaudyan na datos ti ahensya adu a bisita ti agbirbirok iti local can indigenous cuisine and beverages dagiti na insigudan nga umili. Ada report ni Audrey Villena. Iti may kasyam nga International Farm Tourism Conference anaangay iti syudad, impasigurado ti Department of Tourism nga ad-adapay nga itandudo ti gobyerno ti farm tourism iti pagilian tapno mangsustinir iti pagbiyagan dagiti umili. Impalagip ti ahensya ababaan ti farm tourism kasapulan na maaywanan ti daga ken ipatagdag iti umili amang taltalon kadagitoy. Gastronomy begins with our farms, our fisheries, as well as the communities that produce the food that defines our national table. Farm tourism reinforces this pillar by strengthening agricultural supply chains, enabling direct sourcing, and ensuring that rural communities are embedded within the tourism value chain. Inkaripay ti DOT ti panang surot dati Farm Tourism Strategic Action Plan 2026-2031, amang pangpanggap-apapigsaan dagiti pagalagadan, infrastruktura, panagduras kadagiti farm tourism destinations iti pagilian. The Farm Tourism Strategic Action Plan, which we launched just a few weeks ago, provides a coordinated framework for standards development, enterprise upgrading, infrastructure alignment, and market integration so that farm tourism can effectively support gastronomy tourism and rural enterprise development. Kas pasatipan ng papigsa ti turismo ti pagilian, nagsanay tinasrok 412,000 nga indibidual iti sidong ti Filipino Brand of Service Excellence Program ti ahensya. Ken nasrok 127,000 iti Tourism Industry Skill Program, no sa dino kaduan kadagito iti manipod iti industriya ti agrikultura. Last 3 years ago, I built a new lodge, Utang, for birding, bird watching, wildlife protection from illegal logging. So I gone into protection of the wildlife. But most importantly, I use my business as a tour operator. I set up an organization, NGO, to help develop conservation projects and community. And from the community projects, this is the reason why I'm here. Imping laymot ni Albert Tio manipod Malaysia ti kapadasan na iti farm tourism, kuno kasano daytoy ang nakatulong iti komunidad. Nagmaymay sa itinas o conference ti farm operators, policymakers, development partners kanda dumapay a foreign kan local tourism stakeholders amang ipaganatgat ti potential ti farm tourism iti panagpatawod iti livelihood opportunities kan panangyasidag iti travelers iti Filipino food, culture kan landscapes. Audrey Villena para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.